Bo khe Koroichora, chini Pechartolni under o Koroichora village. Boro keha joining program, bo joining program o chini, bo actually Masmara part and Koromchora part, duita constituency ni part o keha Koroichora gram o chwng keha joining program keha. Bo joining program o total 56 family and 127 voters. 37 voters. 137 voters tini o chini Tipra Motha o joining khe phaiha. Ang personally bari khe borokno welcome janao, ebong agami dino tre borok chwng chini message, chini je thansa ni message tre no strong nai, ebong next chini je demand abo phano chwng success wngnai ye chwng asa khe o Maharaj ni netritwo. Amo ero chini leader, chini Biman Chakma, sub zonal chairman, Biman da ase, erpore amader samne ase amader Suporna Khisa, block president, Papiasorar block president Santimoy Debbarma, ar amader ekhane senior ra ase, amra sobai ekhane uposthit hoye ajke amra ekta joining program successfully korte parlam. To sobaike dhonnobad, ebong agami dine amra ei Maharajar netritwe amra thansar madhyome amra unitedly amra lorai korbo, amader odhikar ke niye amra amader voice aro strongly amra eta uthaibo, etai sobaike amontron kore, abedon kore, welcome janai amar ekhanei shesh kori. Sir, kisisa swngmung, jotono jani jani bodolno kwrak khlainani bagwi jotono obo hai khe kok salai tongo, ADC hapang chwngsi khlainai, chwngsi swnamnai hwnwi. Phiyaba nongni bwkhak tele tamo sana muchung sir, o je sanai rokno? BJP de, je CPM de, je kono political party no, jan jani party ni ekta matlab to, brang satho, kono matter ya, chwng public mchinai, je Tiprasa rok manba ye ADC area o chwng thansa ni twiye, bangbai chwng boro mane fight khema to. Agami election o chwngno abono jobab rinai, public no jobab rinai. Chwng kaham khe sio, Tipra Motha next election o pho 100% win khenai, abo ang assure rio. Sir, je tabuk ruling government no tongnai borok je samani, borok sara kunu thai rogo development khai maya, nini para o development khainai thangkha hwnkhe borok no no nangnai hinwi je borok sai tongmani oboni tele tam sana muchung sir? Development ni fund sponi ya o, number one. Central ni sio rang bron spotibi. Delhi ni sio rang spotibi Tripura sarkar. Erpore state ni revenue spo collection khe Tripura sarkar. Khe development ni responsibility spon thi thanai khe. Abo ki Tipra Motha ni thi phainai, na ADC government thi phainai? ADC government no to nang just honorarium bai se rang rio. Development bai nang rang riya. 32,000 crore central state, mane central ni sio nang fund twibi phaio budget o. ADC no only 900 crore nang rio, 1000, even 1000, single 1000 pho nang ro, mane fund allot khe, abo bai ki develop khe? Sponi development ni responsibility. Obo se ADC elaka ta obo development wngya khonale. Sompurno ADC elaka chwng thani khe tao twi kwrwi, current kwrwi, lama kwrwi, tma bai omo. Infrastructure tma kwrwi, school building tma kaham kwrwi ong. Ebong teacher tma bo shortage ong. Recruitment khe nai khe fund ni dorkar tong, abo fund brang ri deri. Abo dima baje kau chwng khnamaya. Borok nijer nijer khud proshno khe tongo, development ni kau no sai. Borok no development ni daitto borok ni. Chwngno fund ridi, chwng development khe. 22,000, 20,000 ya chwngno 10,000 chwngno crore ridi, chwng development khe. Even ang 32 crore thousand saiya. Sir, chini borom gwnang Chief Minister Doctor Manik Saha bo kaisa program bo samani tongo, ADC hapangno rang rohoro phiyaba unnoti khlaiya hwnwi samani, bo simiya chini borom gwnang minister, tribal welfare minister bo samani tongo, oboni tele tam nwng sana muchung sir, ADC kunu development khaiya hwnwi samani? Nwng in writing paper, black and white paper nwng rimaio. Nini tini chwng rang msa mai, chwng bar bar no sa tongo. Taiphu phano sa tongo je msa crore chwngno rang. Khe nang ADC no rang riye chwng development khe maya. Bukti jagao nang development ni msu rang hoi ha. Abo baje kau chwng sala, abo khnai kuno la uttor khori msuya, bar bar boni jawab no ang rikhola.